Lipat mo, lipat. Easy. Yak! Sige, kakagating ka ni Colette pag kinis mo siya. Best friend na si Colette, best friend. Kaway mo, kaway. Ganun mo, ulo, ganun mo. Ayun yung kasabi. Good dog. Good dog. Good dog. Colette up. Oh. Ayun, good dog. Good dog, Colette up. Upo kayo ni Colette, upo kayo ni Colette. Oh, Colette Colette. up. Are you okay? Good dog, Colette. Colette, okay ka lang, Colette? Tanong mo. Nakaupo na siya. Oh, upo na din. Good dog, Colette. Sabi mo daw, good dog. Eh,